La 8e élégie. Par tous ses yeux, la créature voit l'ouvert. Seuls nos yeux sont comme invertis et posés tout autour d'elle, tels des pièges qui cernent sa libre sortie. Ce qui est, au dehors, nous le savons uniquement par la face de l'animal. Car le tout jeune enfant, nous le tournons déjà et le forçons pour qu'en arrière il voie l'affiguré, et non l'ouvert, qui dans le visage de la bête est si profond, libre de toute mort. Au lieu que nous ne voyions qu'elle seule, la bête libre a toujours derrière elle son périr, et devant elle Dieu. Et quand elle va, c'est éternellement, comme vont les fontaines. Nous, jamais nous n'avons pas un seul jour face à nous l'espace pur dans lequel infiniment fleurissent et se perdent les fleurs. Tout est monde toujours, et jamais n'est un nulle part exempt de négation. Le pur, l'insurveillé que l'on respire et qu'on sait infini et ne désire pas. Enfant, l'un vient se perdre en silence à cela et en est tout secoué. Ou tel autre meurt et l'est. Car tout près de la mort on ne voit plus la mort, et reste là les yeux fixés vers un ailleurs, avec un grand regard, peut-être d'animal. Les amants, n'était l'autre qui cache la vue, en sont tout proches et étonnés. Comme par mégarde, tout est ouvert derrière l'autre. Mais lui, personne ne peut le dépasser. Et de nouveau, ce qui leur advient, c'est du monde. Toujours tournés vers la création, nous ne voyons que sur elle le reflet du libre, par nous-mêmes obscurcis. Ou bien qu'un animal, une bête muette, lève les yeux et tranquillement nous traverse. C'est cela qu'on appelle destin, être en face et rien d'autre, et toujours en face. S'il y avait une conscience du genre de la nôtre dans l'animal sûr qui s'en vient vers nous selon une direction autre, il nous retournerait d'un coup en sa propre mutance. Mais son être lui est infini, encadré par rien et sans vision de son état, pur, comme son regard à l'horizon. Et là où nous voyons de l'avenir, lui voit tout, et lui-même dans tout, est sauvé pour toujours. Et pourtant, il y a dans la bête vigilante et chaude le poids et le souci d'une grande mélancolie pesante. Car jamais, elle non plus ne peut se défaire de ce qui souvent nous terrasse. Le souvenir, comme si ce vers quoi l'on se presse déjà avait été plus proche, plus fidèle, et son rattachement d'une infinie tendresse. Ici tout est distance, et là tout était souffle. Après la première partie, la deuxième lui semble bifide et venteuse. Oh, la félicité de la petite créature qui toujours demeure dans le ventre qui l'a portée. Ô bonheur du moustique qui sautille encore au-dedans, même quand ce sont ses noces, car tout est ventre. Et vois la moitié d'assurance de l'oiseau qui de son origine sait presque l'un et l'autre, comme s'il était une âme des Étrusques, celle d'un mort qu'un espace accueillit, et pourtant la figure au repos en guise de couvercle. Et quel accablement que celui de ce qui doit voler et qui provient d'un ventre. Comme effrayé par lui-même, il traverse les airs brusquement, comme lorsqu'une fêlure parcourt une tasse. Ainsi passe la trace déchirante de la chauve-souris dans la porcelaine du soir. Et nous, spectateurs, toujours, partout, tournés vers tout cela
et jamais au-delà. En sommes submergés. L'agençons, sa ruine survient. L'agençons de nouveau, et périclitons nous-mêmes. Qui donc nous a donc de la sorte retourné que, quoi que nous fassions, nous soyons en l'attitude de quelqu'un qui s'en va? Comme lui, sur la dernière colline qui lui montre sa vallée tout entière une dernière fois, se tourne, s'arrête, attend. Ainsi vivons-nous et toujours prenons congé.